Khulumkha naitonai khapang marketing tei takhuk bukhukno. Norok nugwi mankhna lamao achugwi protest khailaijak. Omo wngkha Bisramganj amchaini Tiprasarok. Borok tini dol dol khe protest khaimani naharmung eba sanmung omono ADC amchaino nogor ponchayat khlaina bagwi notification karijak. Abono kasunani bagwi dol dol Tiprasarok, Bisramganj amchaini Tiprasarok lamao ongkhorlaijak. Belai kheno chwng kha khamani kok. Chwng Tipraland, Greater Tipraland, abo hai chwng chirikhogwi tongo. Phiyaba tini si nok ganani hanono segwi tongkha. Abo haino khe chwng kasui manya. Tini Greater Tipraland, Tipraland hinwi abo chwng sanwi tongo. Phiyaba noksa nok arini hano se segwi nai tongkha khe chwng bahai khlaiwi Tipraland, Greater Tipraland manai, abo imang ba imang simi da wngno? Omo hai khlaiwi ADC amchaino segwi naharkha hinkhe abo saboni samung eba sabo khlaithai? Chwng nai naikhe khe o samungrok bebak TTAADC haphangni samung se. Borok se notification kariwi, kebengmung ni notification kariwi state government no sana nango. Borok se protest khlaina nango. Borok se kasuna nango. ADC hano omo hai khlaiwi nogor ponchayat swnamna naimano. Phiyaba tini ulta wngwi thangkha chini hasteo hwnkhe. ADC haste haphang aboni twi bwswk sak tharmung tong abo to saui maya. Phiyaba tini chwng nugwi mankha Bisramganj amchaini lukurok je ADC amchaino nogor ponchayat swnamna naimano kasunani bagwi dol dol kwchak kuphur kormo hinya karwi phailaikha. Phiyaba abo bwswk jora twi kasui mano tabukbo saui manya. Phiyaba chwng aro nugwi mankha Ramchandraghat ni MLA Ranjit Debbarma khakla peherwi Tiprasani bagwi samung khlaina bagwi nangkhe thwi kochoknai tabo ADC hano 1 inch phano yakarya, abo hai hinwi khorang tisawi aro lukurok bai baksa tongwi kha kok salaikha. Chwng Sixth Schedule ni raida o naina khe hwnkhe ADC amchaini eba Sixth Schedule area ni hano kebo naharwi manya, abo hai raida o swijak tongo. Phiyaba tini haste haphang eba BJP haphang jobordosti khlaiwi ADC amchaino unnotini bumungwi ha segwi nogor ponchayat swnamnani nai tongo. Omo belai kheno beaini. Phiyaba borok sao je Agartala municipality ni je act ni bisingtwi abo khopjago hwnwi. Phiyaba arobo Sixth Schedule ni act bo tongo. Abo kaham khe cherwi naikha hwnkhe aborok bebak haste haphang bai TTAADC haphang rok se kok salaima bisingtwi mwthangna nango eba omo hai khlaiwi je ADC amchaino nogor ponchayat swnamani eba general area swnamani abo belai khe nangkukmani samung khe ADC haphangni se. Phiyaba tini se nugwi mankha ADC haphang thujak hai. Tamni khe obono twi sak tharmung bwswk jora twi bwskango khlaino abo tabuk jora twi mungsa saui maya. ADC haphangni phaino twi notification srai srai nugwi maya kho. Phiyaba kaisa nugwi mankha TTAADC haphangni CEM Purna Chandra Jamatia ni kaisa notification. Ang bo khoroksa Tiprasa, ang tini Tipra Mothani MLA ya, ang khoroksa Tiprasa wngwi luku bai chongjagwi ang oro bo sobao bwthangnai bwskango. Obo hai proman bo tongo. Tabuk kaisa letter bai. O je tabuk je bani issue tongmani abo mwthagwi da mano sir. Tamo bwskango khwlai tongo, bwskango tongo na. Omo bo chithi rima bo omo bo kaisa choba. Bono chwng sorkari babe, officially babe janok jaka ADC authority, ani ADC elaka no nwng khobwi je mini nogor ponchayat khai tongmani, omono nwng mwthaknani bagwi. Ebong Chief Minister ni obo interfere khaijaka, nwng hostokkhep khai mono mwthaknani bagwi bono sajak kha. Tabuk naigerani chwng. Tini to chwng choba suru se khai ko lama o. Obono bo tebo phano choba torwi mano mo. Mo to chwng omo thaklak. Mo ma khainai. Omo tini khai khai twrwk twrwk tebo seknai borok. Tebo chini ADC elaka no khosori khibnai. Chini thinang. Nini bwsa, nini busuk, boro tongnai. Tiprasarok boro tongnai. Tipra ha sekjak kha. Tabo ADC elaka bo sekjagwi tongo. ADC elaka bo baireni phatarni borok habwi tongo. Chwng boro tongsinai. Chwng ki komor thangsinai? Komorwi maya, komornani swkang choba khai komornai. Choba khaiwi chwng thwinai. Thwi rina nangkha, thwi rilai. Sir, CAB ni choba bo silai kok kha. CAB ni tamo CAA wngwi thangkha. Sajak tongo, chwng sanani mote khe sajak tongo je CAA ADC bo implement wngglak, means ADC bo effect wngglak. Phiya ba tamo CAA ADC effect wngya phano, obo hai khlai gita ADC no Nogor Panchayat swnamma tongmani, twrwk twrwk general swnamma tongmani, oboni naharmung tamo wngwi mano sir, omo ki direct CAA ni implement khaima khlai ni mote tamo sir boso? Mo CAA ya, CAA ni kotokgulo raida tongo. O raida tei Tripura ta bo implement khlai jakya. CAA nwng judi 2014 ni 31 December porjonto last ni kotongmani. Tabuk abono 2024 ni 31 December porjonto rijak kha. Ani kok wngkha jara nagorik tongmani Bangladesh ni borok oro habwi tong phaikha. Thik ase hapkha. India government borok nagorik to rinani bagwi saka. Thik tongo. Kok wngkha jara oro beaini babe hap tong phani borok tang tini application khaiya nagorik tong manani bagwi. Tangwi borokni against o tini operation wngya. Tini Delhi o khaijago, tini Assam o khaijago, tini Haryana khaijago, Gujarat o khaijago. Tangwi tini Tripura khe khaijakya. Eke jara oro tongnai illegal. Nwng Bangladesh ni borok phaikha. Nwng oro Bharat ni nagorik manma khai, citizenship manma khai nwng apply khaina nangnai. Eke abo online di khaina thangkhe borok khai maya. Karon aro Bangladeshi hinwi kaisa document submit ma khaio. Ebong Bangladesh submit khaima loge loge no borok detention camp o ma thanai. Aboni bagwi jara Bangladeshi oro phai tong phainai Tripura o borok application khlai nagorik tongni bagwi. Kintu borok tabuk je tongmani oboidho babe. Sudu oro simiya nini forest land dokhol khai tongma porjonto tini government abono against khaiya. Kintu Assam o, Assam ni chief minister khaikha, aro bo BJP sorkar, oro bo BJP sorkar. Kintu duita sorkar ni bisingo parthokko tongo North East o. Assam government against illegal migrant against o borok wngkha operation khaikha Tripura o, kintu BJP government oro borokno oro kunu bongni against o kunu wngkha operation khaijakya, borok borokno tongnani jaga rijagwi tongo. Sir, nwng khoroksa sitting MLA, nwng sakha nwng khoroksa Tiprasa wngwi se phaio. Haiphano nwng khoroksa sitting MLA, sorkar nwngbo tongo. Tipra Motha BJP IPFT sorkar. O je tabuk ADC area je Nogor Panchayat sanjak nai tongmani notification ongkhorjak DM ni bwkhaktwi. Oboni bwkhaktwi high level o nangkhe central thanda sir. Na, chwng omo to thaising no saka, chwng nangkhe omono High Court o thanai. Ebong o swkang bubagra saka, bo ano swngkha je Bisramganj ni poristiti tamo, ebong details bono ang saka. Joto toitho manmani mote ang bono saka, bobo phainai, bini meeting tongo, meeting paimani 10-11 tarik bising borok phainai, ebong Bisramganj bobo elaka, je ADC elaka no general khaina naikha, bubagra ni je phaiwi, bo olo par kami rok guri bo nai phainai, ano bo sajak, bubagra phainai, ebong miya chini atano bo bubagra kok salaikha, obo chwng kunai. Bubagra o choba sompurno chini support tongo, bubagra support tongo, chwng omono chwng yakarwi maya. Chini ADC elaka no kuno babe chwng general khai khlai maya. Oboni bagwi ja je choba khaina nangmani, chwng abo court o bo khainai, lama bo khainai, thwi kosok lai khe kosok lainai. Nai lai gerana.